Ai, moi toh hoi jai bi hoi jai ase de. Etia toh etu khan toh hua nai de. Etu khan kali hi lal hoi jabo de. Etu khan bishi tan hoina na, eman bhal para tan hoi jaise de. Toh kichi para lua time te khali leg piece khan tala, leg etu bi tai laga he. Etu theng para kata la toh ase de. Etu theng toh moi olop enaka enaka chak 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 kuri dia karne taila hati toh enaka hoi jaise. Etu na tai laga ete kata la toh ase de. Tena kata la toh ase. Etu bi khabole taste ase. Sobse bhal toh etu he ase. Moikhan dikchi te bi etu he bisare de. Acha. Thik ase. Etu leg piece ase. Etu mangso ase. Aro etu ribs ase. Etu panga ase. Etu charta piece te moi 100 de. Aro moi kobole mon ja toh moi la viewers khan logote, apni khan kichi para loi ase toh kichi para kunba lobole mon ase koile toh etu mangso ekla lobo koile bi, pure he lobo koile bi dam toh eki ase, kichi te 600 ase. Apni khan pure etu he lobo koile bi khushi ase. Aro theng toh taila leg piece toh mix kuribo koile bi etu khushi ase de. Toh moi bi 100 para dia time te toh charta 100 dia time te toh mila mili te etu leg piece ekta di ase, aro etu mangso ekta di ase, aro taila panga ekta dibo, enaka hoi kena taila ribs ekta dibo kuri kena charta hoishe na, toh charta te moi 100 kuri kena di di de. Hoile bi kichi para lua khan toh hoile toh pure taila leg piece he lobo koile bi moi khushi khushi kuri di ase de. Taila leg piece he lobo koile bi khushi kuri di ase. Pure leg piece lobo kichi te, 1 kichi koile bi etu bi moi acha he ase. Aro leg piece te mangso mangso he dibi na koile bi etu bi acha he ase de. Leg piece te mangso khan dibi koile bi etu bi khushi ase de. Toh moi bishi chutu chalak para chutu patla kura bi nohoi, eman mosto ase, lua manu khan toh jani ase. Moi chalak bi nokure, moi bikabole ase, moi bi free para apni khan logo poisa loi dibole nohoi. Eman bhal para mosto kurina eman dangor dangor de. Manu 100 la.